Fawˉ mehˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve nyi ma. Yeˍsuˆ hk'a shuˍ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ cawˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon a shaꞈ shonˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ taw ve k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh daꞈ kehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve htaꞈ yaꞈ taw piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htawˇ yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htawˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh a shu yawˇ ve ti mi heh htaꞈ baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, oˇ ve aꞈ kehˉ teˇ ha pun k'awꞈ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ shinˉ htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ laiˉ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkehˍ henˇ ve chaw teˇ g'aˇ hkehˍ saˍ laꞈ htaꞈ henˇ yuˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te maˍ laˇ taˉ peuˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ veuꞈ deh leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw hui awˬ pon yawˇ g'a shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le? Tcuhˉ kuiˬ lehˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve, nawˬ yaw gaˇ ve, nawˬ toˇ gaˇ ve, nawˬ caˇ gaˇ ve, nawˬ dawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi leh nawˬ chi hk'e te tuˬ, yawˇ nyi ma cawˇ laˇ, yawˇ nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw laˇ, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh tehꞈ nawˬ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to hk'aˬ ma te gaˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw maˇ te. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve htawˇ, nawˬ te gaˇ jaˇ ve pa taw nawˬ ca te ve k'o, Chi lehˬ, nawˬ a loˍ htaꞈ baˬ taˉ maˇ g'a sheˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te geh sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ k'o, fiˍ dawˬ tzuhˬ dawˬ yaꞈ maˆ shiˍ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, fiˍ dawˬ tzuhˬ dawˬ yaꞈ maˆ shiˍ caˇ ve Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ law tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ baˬ sheˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yawˇ te gaˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ baˬ taˉ peuˬ le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ shaˉ hkiˉ hkanˍ leh k'oˆ ve, Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve pa taw, shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ ka ha teˇ maˬ te leh taˆ taˍ tehꞈ k'oˆ ve laˇ. Maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ yawˇ g'a hkanˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ca maˍ leh shaˉ hkiˉ hkanˍ ve pa taw, shu nyiˉ laˇ ve, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ laˇ. Shu chi hk'e te laˇ htaˇ, nawˬ awˬ to hkanˍ haˍ jaˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi lehˬ, laꞈ ka taˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve Awˬ ha hpu lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'o, taˇ yaꞈ taw. Awˬ meh chi htaꞈ pa taw g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te cawˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ ve te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ a shu yawˇ ve co ha aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ ve leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htawˇ, shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Chi hk'e ve nyi ma cawˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve nyi ma cawˬ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ ve taˇ te. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ g'a peuˬ ve htawˇ, nawˬ ve a shaꞈ shoˆ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Nawˬ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˉ hkanˍ tuˬ nawˬ taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ yaꞈ taw. Chi hk'e te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo laꞈ shawˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ nawˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh a shu yawˇ ve ti mi heh teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh a shu yawˇ ve ti mi heh teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ pa awˬ e, awˬ yaˇ awˬ duˬ leh ti mi heh teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ha pun g'a ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ htawˇ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ htawˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai htaˇ, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh tawˍ tsuhˇ leh heˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, hk'a huˉ lawˬ huˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai, maˇ g'a yonˍ tuˬ, maˇ g'a maˍ tuˬ, tawˍ tsuhˇ laˇ leh nyiˉ la puiˉ ve yoˬ. Deˇ laˇ dawˆ laˇ puiˉ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu laˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve chaw htawˇ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw hui htaꞈ heˍ piˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a gaˬ taˍ-oˬ. Shu htaꞈ maˇ ca maˍ piˇ gaˇ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu la tehꞈ dawˇ leh, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ a shu yawˇ ve yehˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh neˇhaiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ tcuh ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ nyi ma maˇ pfuhˇ. Chaw yaˇ ve co ha htaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ jiˇ. Miˬguiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpu shi mawˇ jeˬ aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ heˍ ve leh va htaw taˍ ve htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ maˇ uiˍ ve, awˬ hpfuhˇ cawˬ maˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ ve leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh chaˬ nyi cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shaꞈ leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ pon yehˇ ve k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ha pun g'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ.